e bella a tutti ragazzi sono al mac non c'è siamo in un nuovo video e oggi ragazzi allora amo su brawl stars oggi perché perché ieri ho trovato lei ragazzi piper e sono e io con lei tipo al vasto fatto di poter cento lei ora andiamo a approvare in poter stile ragazzi e iniziamo da dei ricercati che sono che sono una roba ragazzi c'è un'altra piper preparatiti a morire piper t'ho vista t'ho vista eh non si fa eh no vabbè sta piperona eh guarda la che faccia si aspetta non l'ho preso da ragazzi però vabbè ci stanno a uccidere malissimo e che c'è qui eh e che c'è qui è uno che non voglio riconoscere c'è fatto 2000 che il ragazzi levo in bocca no per niente si vabbè va 5000 questa e volevi curati ti pusso mare tu muori per sé Wai Wai Vieni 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 E volevi Guarda là Guarda là E' uccisa Con lei sono Un devastatore Che c'è qua Una bella Piper Vieni Vieni Ah Grazie Io con lei sono Una roba che tipo Devastro gente C'è ragazzi Guardate qua Il miglior sono C'è con lei Sono una roba Con lei Ok Obiettivo Di oggi Arrivare A A Mila A 2800 Coppe Ragazzi Jesse Jesse Broccolo caro Broccolo caro Ti Eh vabbè Si 1080 1080 Da capi Quanto voleva Troppo Sciavoletto troppo Eh vabbè Big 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 Bot Ninja Come si Ma Ehi Ehi Carlo Vegetta Mi ha rubato La kill Mortiti Vegetta Oh Sti calipi Al limone Calipi No se no mi dammo Il copyright Quindi Mi meglio non fare Calipo Quella Due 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 Ragazzi Due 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 Sghere Sghere Guarda Guarda come volevano Guarda che faccia Non si aspettava Ma si vabbè Ora No ragazzi Dai Vegetta è morto No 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 Oh no no Dai Vegetta Dai Un po' di cani Subito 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 No Dai Dai Ragazzi Dai vinciamo Dai Eh si vabbè Dai ragazzi Mi sa che non vinciamo Dai Tu muori per oggi Muori per oggi Muori Sì Dai Via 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 No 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 Dai Sbaglie No Sì Ci vabbè Darga Vai Vai No Sbagliato Non è giusto Dai Papi Gli ho fatto 3000 Robi Vabbè Darga Andrò a fare Così Su Sono facendo E Raxi La Popperiamo Sono facendo Non Non L'ho E' usata Su Ma a lei L'ho Posata su Tipo Su Ho Ricercati Anche su Eh è forte Su Five Facts in solo L'ho usata Lei Perché lei è un Buon Mole Perché C'è la ulti Che tipo Un salti C'hai 3000 Un pagni Che ti Che ti Non lo so E Vedi Maximilio Fai così E li pushi male Maia Non mi rubare La La Va Beh Vai Leon Vai Leon Vai Leon Mi ha rubato La Guarda Guarda Vabbè Sì Legno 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 Di Un cane Via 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 Subito Via Subito Io faccio Qui il cecchino Oh Che fai Vite E Sei vinto Raga Dai C'è Ma sei vinto Troppo Dai GG Il migliore è Frank Naturalmente Ok Su football Penso di fare Una roba Bruttissima Ragazzi Perché Su football Se non lo sapete Faccio schifo Con Piper Cioè Con Piper Faccio sip Perché C'è un amico Che c'ha A Piper E Ci Un po' Spesso Da Dami Quindi Mi fa Provare Sempre Piper Non ho più Bisogno Di Provare Piper Perché Ce l'ho Io Legno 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 Oh Bimbo Oh No Cosa Dai Giani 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 Mandale Scemo Scemo Non sa proprio usare Il primo Lui Cioè E' proprio Un nabbo Di quelli Ma di quelli Seri Ragazzi Non di quelli Che Wii Che vanno a giro Per il mondo Come se non ci fosse Un domani Ecco Ecco Vai Ma devo fare tutto Io Sta bene Qui Vai Buono Foglio Bro Che c'ho Una Gittata E Prostata Da Penny Non mi piace Per niente Iani Aiuto Cioè E si fa Si fa Il conto Perché Così è super Perché E' scemo Cioè Ragazzi Lo so Lo so Usare Un Meglio Un Amico Ciao 36 6 Hop E' il primo Che Lui Che Iani Cosino Bruttino Che non sa Fa niente Si Grande Ellie Ma io Ti stimo Ma io Ti stimo Ti stimo Cioè Vabbè Ho fatto Tipo Double Kill Vabbè Dai C'è E chi è Il migliore Stavete Iani Stonaboli Grado 9 Ok Buono Buono Grado Ora Devo provare Su Sopravvivenza Di singole E poi In giù Ragazzi E Gigi Stecca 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 Sì Che caro steve Vabbè Due steche Alime Due steche Ragazzi Intanto Una kill Intanto Una kill Gli vuoi in bocca No No Vieni Vieni 1080 HP Bull Sì Vabbè In 50.000 Ragazzi Manco Forse Sulle Olimpiadi E sui Lagga Ti muro Tu butto Sa vedere Vabbè Dai ragazzi Voglio arrivare A Due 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 Cento Qua Ah Certe Va bene Ragazzi Io Lo vorrei Vincere Stavire Ragazzi Ma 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 Sul Serio C'è Tu mortis Intanto Spacca Io Spacco Stacassa Qui c'è un bimbo No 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 Ti ho visto L'idea Ti ho visto Ti ho visto No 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 Perché Va a push Vai via Vai via Anche Subito Due Vabbè Sì No Sì Sì Ho fatto Fare un team Raga E non mi sono accorto GG Raga GG GG Eh Guarda Sto Broca Broca Anzi Ero qui Eh Eh Broccoletto Broccoletto Di mamma Eh No Eh No Eh No Eh No Vabbè Si Mi Scioglie Raga Vi Dai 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 Fai Serio Però Eh Sì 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 Sciotto Questi Billishotto Eh Vabbè Sì 3 Miliardi Vabbè Artem Dai Vieni Artem No Dai Flying Raga Ok Forse È Un'altra Località Che noi Non conosciamo Per giunta Ciao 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 Nicolo 11 Buongiorno Raga Buongiorno Raga Guarda che Che chili Che gli ho fatto Vabbè Anche lui Che c'è qui dentro Una bella rosa C'è Una rosa Di un cane Vabbè Mi scioglio Ora Dove sei Artem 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 Dove Dove No Vabbè Ragazzi Ma C'è Ma Io Ragazzi Non Non so Come Ora Basta Voglio Fare Sul Serio Scegli Un po' Che Non la uso Ma c'è ancora La mano Ragazzi Colcelli Ma quanti Mai Siamo Infatti Questo Stecker Amore Subito Anche Stasolina Forse Se vuole Venimmi In bocca Va bene La Da festa Ehi Bello Bimbo No No Tu Non Fai Niente No Qua Adesso Scemo Sce E' Trova Un Bulli Lì Amperato Si Muore Male Grande Così Si usa Mortis Vai No No Scemo Grande Però Stilisci Fanno Il Panino Ora Bene Ci hanno Fatto Il Panino Dai Scemo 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 Roma Bella Arbro Scemo Vabbè Scappa Subito Ma Ragazzi La voglio Vince Sei Cinque Quattro Tre Due Uno Vai E No Aspetta Ma Se No Quanto Si Le prendeva Bene A me Facciamo Un Devastro Serga Dai Dai Altre Cinque Oppure Andiamo Dai Oppure Su Stai offline E Offline Addio Bimbo Ma Faccio Amore Con Bull Dai No Così Ragazzi Facciamo Dei Vasto Totale Axi Con Bull Un po' Che Non Lo Uso Un Po' Tanto Non Lo Uso Guardi E Il Pro Angel Pro Un Cane Bagnato Adai Mi Spara Questo Questo Qui E Me L'ampero Ben Bene Pd Angelo Pro Xeroto Ok Dai Qui Qui C'è Un Piper Versus Piper Bimbo Eh Bimbo No Ma Non si Fa Non Stefa No Non Oggi Cara Non Oggi No Non Stim M'Uccide Raga Stim M'Uccide Almeno Che Non Almeno Che Non Lo Faccio Addio Bull Addio Bull Addio Bull Ora Mori Malissimo Perché Ti Headshot Black Di Bull Troppo Ragazzi Stiamo Qua E Riamiamo A Sconto Finale Raga 3 Sì Bianca E Pianti C'è Una Youtuber Che C'è Qui Eh Bimba Eh Bimba Vabbè Se Sì Ora Mi Headshot C'è Un C'è Nel Primark Lascio La Sotta E Ora Stam E Botto Il Primark Vabbè Fin Fin Andiamo In Bellex Dai Su Come Come Secondo Vabbè Comunque Ora Dai Per Lei A livello Due Ragazzi Dai Sì Voglio Arrivare A Boh Boh Ma Io Boh Vabbè Ragazzi Ma per questo Video È Tutto Vi Lascio Dopo Questo Video Vi Lascio A voi Ragazzi E C'è Ragazzi